Nabi sallallahu alaihi wasallam, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sabaqa tau balapan sapa Kanjeng Nabi. Balapan bainal khaili ing dalem antarane jaran. Wa faddala lan ngutamaaken sapa Kanjeng Nabi, yakni napa? Faddala yakni membedakan. Wa faddala lan bedaaken utawa ngutamaaken, bedaaken sapa Kanjeng Nabi al-qurraha ing jaran kang cukup umure. Al-qurraha ing jaran kang cukup umure. Jamak dari qarih. Faddala al-qurraha ing jaran kang cukup umur. Qurraha nèka jamak dari lafat qarih. Mon sampèyan bânnè qarih tapè kerreh, laèn. Wal qarih ma kamulat sinnuhu. Sè maksud kalabân qarih yakni sè cokop omor. Dhâddhi mon ta' cokop omor aja, ta' patè kerreh berarti. Ta' patè qarih. Padâ berarti ngghi. Oke, dhâddhi bâdâ persamaan bahasa Madhurâ bi' Arab. Nè' sakonè' ghi termasuk nèka qarih. Wah, qarih jiyâ nè. Mon apa, èpafasè, qarih. Kuat berarti jiyâ. Mapan, cokop omor qarih. Jama'an qurrah. Qarih. Mon ta' ngajhi moso' tao jhâ' bahasa Arab kerrè jhâ' qarih. Ya, ya, daripada mon embi', ya, ya, berarti embi' sè qarih. Jhârân mon nyanyi arowa, nyanyi ongghâ ro, nyanyi nyamana jhârân sè qarih. Kerreh nyamana. Ya. Nah. Wa faddala lan ngutamaaken utawa mbedaaken sapa Kanjeng Nabi al-qurraha ing jaran kang cukup umure fil ghayah ing dalem napa niku katoke utawa ing dalem finish adohe. Rawahu nyaritaken hu ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad, wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, wa sahhaha lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban, dari Sayyidina Abdullah ibn Umar. Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah juga berpacu, ikut berpacu, ikut napa, berlomba, abalapan Kanjeng Nabi. Cuma Kanjeng Nabi lebih mengutamakan dâ' ka jhârân sè cokop omor bân sè andi' kuat è dâlem buru, bhânter è dâlem buru. Nah, hadis nèka adalah napa, nerrangaghi dalil ala masyru'iyatis sibaq bainal khiyal, bainal khail. Nèka hadis adalah dalil tentang disyariatkan as-sibaq, berpacu, pacuan bainal khail, di antara kuda. Sangat dianjurkan, bahkan dhâddhi syariah, dhâddhi syariat daripada Islam untuk selalu melatih jhârân sopajâ jhârân ghellâ' untuk napa? Alat untuk transportasi untuk perang. Nah, untuk perang. Nah, napa'an sè ollè èyaddhu, apa'an sè ollè napa nyamana, ghâbây perlombaan, èngghi sebagian ulama hanya tello' perlombaan sè kennèng èangghuy. Sè kennèng èangghuy otabâ sè kennèng èghâbây balapan nèka coma tello'. Èngghi mara sanèka hadis bhâkal èterrangaghi. Nèka jumhurul, napa, sepakat para ulama di antarana Imam Malik, Imam Syafi'i, anèka beliau mentaksir atau meringkes, hanya ats-tsalatsah, tello' sè bhâkal èterrangaghi nèka sè coma bisa èghâbây balapan otabâ pacuan, perlombaan. Adapun perlombaan sè laèn, anèka khilaf di antara para ulama selama tadâ' pendaftaran. Nah, selama tadâ' pendaftaran, termasuk lomba mano', kicau burung. Nah, karena kicau burung nèka jhughân nyennengngaghi dâ' atèna orèng. Sehingga orèng senneng mellè sabâb mano'na berkicau. Sehingga ghâbây lomba. Nèka ghi' noro' dâ' sala sèttong imam ghi panèka Imam Atha. Imam Atha nèka memperbolehkan. Adapun Imam Syafi'i, Imam Malik ta' ngennengngaghi lomba kicau burung nèka. Coma nèng tello' sè ollè ghâbây perlombaan. Kecuali Imam Atha, wa ajazahu Atha fi kulli syai'. Apapun kennèng ghâbây lomba selama tadâ' unsur ta'dzib otabâ nyèksa. Adapun laènna nèka kennèng kabbhi, kennèng èghâbây perlombaan. Fi kulli syai', lomba layang-layang, lomba napa bhâi, fi kulli syai', anèka Imam Atha selama perlombaan nèka tadâ' unsur melanggar dâ' ka syariat aghâma. Tapè mon la perlombaan sè menyimpang dâri aghâma, nah, lomba mabuk, masalan, lomba-lomba sè menyimpang daripada aghâma. Adapun perlombaan sè laèn, panjat pinang, kennèng ghâbây lomba. Walaupun bahasana kalèro, mesthèna bânnè panjat pinang, pinang kaadâ' baru dipanjat. Nah, berhubung panjat pinang, akhèr ya pangandung kaadâ' èpateghâl des, baru èpinang. Mesthèna pinang baru panjat, bânnè panjat lalu dipinang. Berarti hamil di luar nikah, berarti mon panjat pinang, ya. Lomba balap karung kennèng. Noro' sapa? Imam Atha. Adapun Imam Syafi'i ta' ngennengngaghi, Imam Malik ta' ngennengngaghi. Ta' ngennengngaghi napa nyamana lomba nèka. Nah, man taqsir ala tsalatsa, Imam Malik, Imam Syafi'i, wa ajazahu Imam Atha fi kulli syai', di dalam setiap sesuatu diperbolehkan dibuat untuk perlombaan. Pentong polo, ngakan jemblem apa. Ghi, ala kulli hal, sè ta' menyimpang dâri aghâma. Ghi, adapun perlombaan sè sifatta porno, sifatta nèka muka aurat, masalan. Orèng lakè' bi' orèng binè' ghâbây perlombaan, sè lakè' ngèmet terong otabâ apa nyamana, tèmon, sè binè' soro ngakan. Lha kan kessanna kan porno. Jelas maksiat emponan. Nah, dhâddhi, nèka dalil bahwa napa? Masyru'iyatis sibaq bainal khail. Anèka hadits nerrangaghi sangat disyariatkan, sangat ditekankan dan disyariatkan untuk mengadakan pacuan kuda. Pacuan kuda. Nah, pacuan kuda. Adapun ketentuan-ketentuan, ya, baca kaadâ'. Wa an Abi Hurairah, lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abu Hurairah. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "La sabaqa fi khuffin au naslin au jafirin." La sabaqa, ora ono balapan iku maujud, ora ono perlombaan, ora ono balapan, ora ono pacuan iku maujud. Illa fi khuffin, anging kejaba ing dalem balapan unta, au naslin, utawa memanah, panah, au hafirin, utawa jaran. Au hafirin, utawa jaran. La sabaqa, ora ono pacuan iku maujud, ora ono balapan iku maujud, illa fi khuffin, kejaba anging ing dalem balapan unta. Wa au naslin, utawa napa lomba memanah, au hafirin, utawa balapan jaran. Rawahu, nyeritaaken hu ing hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad, wa tsalatsatu, lan imam tellu. Sahhahah, milang-milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam Ibn Hibban. Jhughân riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jhughân adhâbu tentang hadis sè memperkuat tentang ollèna balapan. La sabaqah, tidak ada pacuan, tidak ada perlombaan, tidak ada balapan, illa fi khuffin, kecuali balapan di dalam hewan onta. Au naslin, atau perlombaan memanah, au hafirin, atau pacuan kuda. Balapan nèka sè ollè. Balap liar, Ustaz? Wah, ya tambah. Sèttong, mengganggu dâ' orèng laèn. Nomor dua, jhughân, napa, keselamatan abâ'na jhughân sangat rentan kecelakaan. Nah, mon ghi' bâdâ unsur idza dâ' orèng laèn, jhughân mengkhawatirkan nyabâna orèng laèn bân nyabâna abâ'na dhibi', ya haram. Ta' ollè balapan nga' nèka. Marghâna hadis nèka memperkuat napa? Hadis sè pertama bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La sabaqa," tadâ' balapan sè dianggap sah oleh agama, "illa fi khuffin," kecuali balapan onta, memanah, balapan jhârân. Coma tello' nèka. Nah, sehingga dâri tello' hokom nèka, salaènna nèka berarti ta' ollè. Balapan apa bhâi ta' ollè salaèn dâri tello' nèka. Menurut sèra? Imam Malik, Imam Syafi'i. Imam Malik ta' ngessa'aghi perlombaan apapun bentu'en, baik bâdâ hadiah otabâ tadâ' hadiana, maka ta' ollè hokomma. Menurut pendapat Imam Malik, Imam Syafi'i, kecuali tello' nèka. Sè ollè balapan jhârân, balapan onta, bân memanah. Paham, ya? Memanah nèka coma sè ollè. Nah, adapun Imam Atha, anèka sè ngennengngaghi. "Wa ajazahu Atha'un fi kulli syai'." Dan menurut pendapat Imam Atha, beliau memperbolehkan perlombaan sesuatu apapun selama tak melanggar daripada syariat agama, tak mengancam keselamatan jiwa, tak mengganggu ketentraman orang lain. Nah, nèka ollè balapan. Nah, balap karung, balap napa bhâi emponan sè sifatta ta' melanggar daripada agama. Nah, pon. Lomba ngebbher dârâ dâ' remma, Ustaz? Apa termasuk dhâbuna Imam Atha kan kulli syai'? Ah, khusus terkait kalabân napa nyamana dârâ nèka karena bâdâ unsur ta'dzib. Bâdâ unsur ta'dzib. Nyèksa ka hayawan sè laèn. Iyâ, moso' senneng ègebbher. Ayo sampèyan ègebbher, binèna sampèyan sabâ' kassa. Mapit semompa ègebbher. Sè lakè' apa sè binè' sè ègebbher biyasa? Sè binè'. Sè binè' sè èocol. Oh, sè lakè' sè èocol. Sè lakè' mapit bârâ neng dâjâ. Rajina ègebbher. Pegghel ta' pegghel? Pegghel. Padâ kèya, saongghuna ta' toro' èpasanèka karena bâdâ unsur ta'dzib, unsur nyèksa. Walaupun adâ' taro'na. Adapun bhârâng sè èollèyaghi, sè èsyarè'attaghi, balapan jhârân, mamanah, dan onta, selama tadâ' unsur qimar. Ollè, selama tadâ' unsur tarowan. Lha mon bâdâ unsur tarowan, walaupun balapna ollè, ta' ollè, akhèr ta' ollè, hokom ta' ollè, èngghi sabâb bâdâ tarowan. Lah, mon nyèksa hayawan nèka, ta'dzib nèka, bâdâ tarowan, adâ' tarowan, tettep ta' ollè karena nyèksa dâ' ka hayawan. Mon mangkèn ta' tarowan, ngoca' sè kala neraktir, majâr ngakanè bârung, padâ nèka min jumlatil qimar nyamana. Min jumlatil qimar. Neng kètab, napa nyamana, Hasyiah Al-Bajuri, neng juz 2 halaman 310, èterrangaghi Al-Imam Al-Bajuri adhâbu, "Wa in akhrajahu," sèra akhraja keduanya, orèng sè alomba kedua, baik lomba jhârân, lomba mamanah, lomba onta. "Wa in akhrajahu ay al-iwada al-mutasabiqani ma'an," Dan jika seandainya kedua-duanya, yakni dari kedua belah pihak mengeluarkan iwad sebagai pengganti, makalowar 10.000, sè sèttongnga 10.000. Makalowar 50.000, sèttongnga 50.000. Ma'an, abhâreng. Lam yajuz, mon nga' nèka berarti ta' ollè. Wa huwa al-qimar, anèka sè èkamaksud al-qimar, tarowan al-muharram, sè jelas ampon èharamaghi dhinèng aghâma. Ya kullu la'bin taraddada baina ghanamin wa gharamin. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua permainan yang masih simpang siur antara untung dan rugi, anèka jhughân ta' ollè. Ghi' bâdâ keuntungan, bâdâ kerugian. Permainan dan perlombaan apapun, selama nèka bâdâ nyama ghanam jhughân gharam, bâdâ untung, bâdâ rugi. Mestèna perlombaan ada untung, ada rugi. Dâremma, Ustaz, mangkèn mon aroba pendaftaran? Padâ, Pak. Pendaftaran nèka jhughân padâ, qimar nèka. Qimar nèka. Marghâna jalan-jalan santai ka'issa' mon kaulâ ta' setuju kalabân cara pendaftaran. Mestèna mellè kerja sama bhâreng mi instan atau kerja sama kalabân napa, produk-produk internet, kartu perdana, mellè kartu perdana, beri hadiah sepeda motor, tapè jalan-jalan, jalan sehat, jalan santai, ta' masalah. Tapè mon la bâdâ unsur pendaftaran, sakèng sètan pènter. Anèka tipu dayana sètan. Enjâ' ta' tarowan, kèng merri'. La apa bhidhâna merri' bhâreng pendaftaran? Adâ' bhidhâna. Padâ nèka nyamana tarowan nèka, qimar nèka nyamana. Ah, nèka nyamana qimar, nyamana tarowan. Mon ghi' bâdâ untung, bâdâ rugi, anèka nyamana tarowan. Mon masalah mellè, ta' masalah. Sampèyan mellè mi instan, mi, masalan, bârâmpa règhâna mina? 5.000, ollè kupon. Mon teppa' ollè hadiah, ta' masalah. Bânnè hadiahna dâri napa nyamana pendaftaran, tapè hadiah dâri pembelian. Karena sè ghâbây hadiah ghellâ' ghi' hasil dâri pendaftaran, sehingga pendaftaran nèka jhughân termasuk qimar, termasuk tarowan. Ya, paham ngghi? Dhâddhi, mon madâ'âghin pa-apa jiyâ, kodhu kerja sama bhâreng sè ngartè. Sè ngartè, jhâ' moro-moro akhèr angghi sanèka haram kabbhi, dhusa kabbhi, ya ghu tanggung jawab tong-sèttong. Parkara omongan kaulâ ta' paju, terserah, sè penting kaulâ beri solusi. Saè kok menurut aghâma nèka kok. Sehingga orèng sè mellè mi instan otabâ mellè kartu perdana ghellâ' ta' rugi karena abâ'na mellè. Mellè kartu perdana harga 10.000, mi instan harga 7.000 masalan. Mellè mi, hadiah dâri mellè mi nèka sepeda motor, kulkas, TV, sepeda, dan lain sebagainya. Nah, dhâddhi mon pendaftaran nèka ta' ollè. Mon sala sèttong dâri balapan nèka ghi' makalowar iwad, ganti, salah satu di antara kedua-duanya nèka makalowar èngghi panèka mengeluarkan hadiah secara bersamaan, maka lomba tersebut tidak diperbolehkan karena termasuk min jumlatil qimar, karena termasuk judi tarowan. Nah, apapun, kullu la'bin, permainan, taraddada baina ghanam wa gharam, permainan sepak bola, bulu tangkis, mon ghi' bâdâ'â untung rugi, tetep haram. Mon aslina bulu tangkis adâ' hokomma, sepak bolana adâ' hokomma. Coma pon mon bâdâ qimar, bâdâ tarowan, bâdâ untung, bâdâ rugi, sè aropa pendaftaran, nèka hokomma haram. Paham ngghi? Odhu' remma, ya wis, kaulâ ta' ngaramaghi apa sè èhalallaghi. Bân dhân kaulâ ta' ngahalallaghi apa sè èharamaghi. "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Orèng sè ta' ngokomè bi' hokomma Ghustè Allah, hokomma kafir. Ya, dhâddhi ta' bân-sarobân. Naam. Kecuali mangkèn sè madâ'âghi ghellâ' pemimpin atau pejabat atau imam. Dhâddhi, syaratta perlombaan nèka harus adâ' pendaftaran atau tarowan nèka. Mon perlombaan ghellâ' ghi' bâdâ ontong bâdâ rugi, ta' ollè. Jhughân neng Kètab Bajuri terrangaghi neng halaman 2 nomer 309, "Wa yajuzu syartul iwadi min ghairil mutasabiqain minal imam au al ajnabi." Diperbolehkan syarat adanya ganti, kecuali diperbolehkannya tersebut min ghairil mutasabiqain, dari selain daripada dua orang, yakni orèng sè abalapan otabâ sè alomba. Sèra? Imam, masalan. Apa nyamana, merebut hadiah dari bupati, dari Pak Camat, dari petinggi, otabâ dari orèng soghi sè madâ'aghi perlombaan. Wa yaqul, ka yaqul al-imam, "Man sabaqa minkuma falahu alayya kadza wa kadza min mali." Sapana orèng sè abalapan terros mennang, engko' sè nangghung hadiyana, ta' masalah. Ta' masalah, walaupun bâdâ hadiah. Tetapi hadiah ghellâ' ta' dâri si pelomba ghellâ', orèng sè noro' lomba. Mola dâri sè makalowar ghellâ' aropa pendaftaran, kicau burung pendaftaran, balap kuda pendaftaran, haram, karena nèka min jumlatil qimar. Kan termasuk hokomma tarowan. Kecuali rèng sè soghi sè madâ'aghi ghellâ', "Man sabaqa minkuma," sapana orèng sè mennang di antarana bâ'en, "falahu alayya kadza," maka engko' aberri'na hadiah kadza-kadza, sabâriyâ-sabâriyâ, "min mali," dâri tang dhunnya. Sanèka. Atau pamarènta sè madâ'aghi, dâri harta, dâri napa, dâri bâdâ uang khusus kaangghuy perlombaan menjelang Agustusan, anèka madâ'aghi mondhut dâri pèssèna pamarènta, masalan, ta' masalah. Nèka termasuk ajnabi, orèng laèn. Falahu kadza, kadza, kadza. Aberri'. Ah, nèka ta' masalah. Lomba-lomba nga' nèka, lomba cerdas cermat. Èngala'aghi dâri apa? Pèssèna madrasah, saompama, iuran. Lomba, lomba napa, ketangkasan, lomba pidato. Oh, kaulâ marè loro' bilâ nèka. Kèng adâ' pendaftaran. Loro' lomba sa-Kabupaten Pasuruan. Nyamana RMI, Rabitatul Ma'ahidil Islamiyah. Kaulâ mewakili pondhuk Pondhuk Katon bâkto kassa'. Jhât paljhât kaulâ nèka ta' andi' bakat pidato aslina. Kaulâ qiraat bilân senneng. Pas ta' andi' mental untuk apidato, nyèjjhâl kaulâ. Nyèjjhâl, ta' niyat kaulâ. Orèng padâ dâteng, perlombaan-perlombaan padâ dâteng, kaulâ pancet, kalambhiyân pandâ'. Bâkto kassa', bâ' ghilâ pon la ta' anu, pon karo kaulâ nelpon ka rèng seppo, pandhungane kaulâ terro nyèjjhâlâ mental, terro noro'a lomba pidato. Ya, akhèr, ya, moga-moga menang, moga-moga anu, ollè ato' juara, sing semangat belajar, ngghi. Pon, lomba pidato. Pertengahan amonyè nèka kaulâ kabit maca ayat, matè mik, ya, Pak. Èghântè mik polè matè, sampè' tello kalè matè, ya. Kalowar tang kasanti'an dè, jhâ' engko'. Akhèrra kaulâ pidato tanpa mik. Para' menjelang lampu konèng, lampu mera, lampu biru, lampu konèng, lampu konèng nè matè mik. Sampè' lampu mera matè mik. Èghântè orèng odi'. Lomba dâri Sidogiri, kana' Jakarta, persis Jainuddin. Wah, wah, wah. Aji, iyâ mennang. Juara ketiga. Ta' onèng dâri pondhuk kamma loppè kaulâ, ghi sanèka bhâsana nyowaman, jhâ' sapa lomba? Aji nomer juara kedua, sapa ke satu, jhâ' mècè' ghâjâna ghâllu ca'na kaulâ. Kaulâ nomer 36, mon ta' sala bâkto nèka. Dira ollè nomer 36, pancet kaulâ. Rèng la ta' aromasa. Sapa 30? Mè' engko' ca'na kaulâ. Lha engko' nomer 36. Saya ta? Iyâ sampèyan, ca'na. Moso' engko' mennang, ca'na kaulâ. Mennang jurina saat nèka Kiai Imron Mutamakkin, Mas Faisal, epar kaulâ. Ta' ngoca'. Ta' engko' sè ajuri bilân jeko, satèya jurina kala ko. Mara sanèka kaulâ. Rèng nyamanan sè alomba bi' jurina ca'na kaulâ. Kadhâng pelatih jâ kan kala bhâreng pemain ampon. Ghânèka. Dhâddhi, ollè lomba nga' nèka, lomba cerdas cermat, lomba puisi, lomba pidato, lomba kassa, lomba nèka, selama tadâ' unsur menang, napa sobung rugi, sobung untung. Dari pihak penyelenggara sè madâ'âghi hadiah ta' masalah. Noro' pendapat Imam Atha, "Fi kulli syai'." "Wa ajazahu fi kulli syai'," kennèng sakabbhina ghâbây perlombaan, kecuali Imam Syafi'i, Imam Malik coma neng tello' sè ghâbây ollè perlombaan. Balapan jhârân, balapan onta, dan memanah, maser. Nèka sè ollè, laènna nèka ta' ollè pendapat Imam Malik, Imam Syafi'i. Apa polè balap liar, apa polè ngadu dârâ, apa polè sabung ayam, pon jelas ponan ta'dzib nèka. Nyèksa hayawan sabung ayam nèka. Ghu èaddu bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala neng akhèrat nèka. Hah? Sampè' loka, sampè' kalowar dârâ, sampè' sakè' kabbhi. Coma rèng la ta' andi' akal, èaddu. La orèng ma' ghellem èaddu. Nyamana adu domba. Kira-kira sè èaddu apa sè ngaddu sè sala? Hah? Adu dombana la. Sè ngaddu napa sè èaddu sè sala? Hah? Padâ salana. La tao jhâ' èaddu, ma' ghellem jhâ' èaddu, jhâ' rèng kakè bânnè embi'. Iyâ mon embi', èaddu. Bahkan ghu hisaban è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, embi' sè nyeruduk embi' nèka la èhisab bi' Ghustè. Artèna bânnè èhisab, menunjukkan keadilan Ghustè Allah, embi' bi' embi' soro nyeruduk ghu. Ajâm bi' ajâm, sè toman nyampar ajâm, èsoro nyampar bi' Ghustè Allah. È adâ'na manossa sa'at nèka, sebelum Ghustè Allah menghisab para manossa, "Ya laitani kuntu turaba." Dhu, jhâ' kèng-sakèng engko' dhâddhi abu. "Ya laitani kuntu turaba." Engko' berharap dhâddhi abu. Arapa ma' ta' ngarep, "Ya laitani kuntu idhama." Jhâ' seandainya engko' dhâddhi tolang. Karena tolang pun ghu ghi' bâdâ kebijaksanaan dâri Ghustè Allah. Tolang bi' tolang, embi' bi' embi' soro nyeruduk, Pak. Ajâm bi' ajâm soro nyampar, sehingga orèng kafir sa'at nèka, "Ya laitani kuntu turaba," ta' mènta, "Ya laitani kuntu idhama." Dâging pun bi' Ghustè Allah dipertemukan, sè nyampar bi' sè nyampar, sè nyeruduk, sè andi' tandhu' bi' sè ta' andi' tandhu', sè ta' andi' tandhu' bilâ nyeruduk sè ta' andi' tandhu'. Ghu bi' Ghustè Allah soro males, èberri' tandhu' seruduk jârèya. Orèng kafir ngoca', "Ya laitani kuntu turaba." Jhâ' kèng-sakèng engko' dhâddhi tana ta' èhisab bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' mènta dhâddhi tolang, karena tolang èpajâgâ polè bi' Ghustè Allah, bân soro nyeruduk, soro nyampar bi' Ghustè Allah. Apa polè ngebbher? Apa polè sabung ayam? Adâ' tarowan, adâ' kèmar, tren. Bahasana kan tren. Enjâ' adâ' tarowan, tren nyèjhâl. Ngebbher. Lebbina kakè arapa ghebbher? Jhâjhâl dâ' remma rassana. Kan andi' parasaan kèya masè merpati nèka. Bahkan merpati nèka cintana setia, Pak. Mon sampèyan neggu' cinta, enga' cintana merpati, burung merpati, burung dara nèka, cintana luar biasa, kèrè kadhung senneng, oh, Bu. Cintana dârâ. Mon cintana ghânèka rè apa, ca'-oca'an tok. Laut kuseberangi, gunung akan kudaki. Tolon jiyâ, bân. Mon omong mècè' lotèna nga' bâdâ ulina. Lautan kuseberangi. Kor jhâ' mènta langngè' bhumè kabbhi, mon karo bhumè èpacol, mon mènta macol langngè' ta' bisa. Adhu, apa jiyâ? Dhâddhi, orèng sè atarowan ghânèka kodhu napa? Jhâ' sampè' makalowar apapun. Adapun mengambil daripada hasil, napa nyamana, hasil musabaqah ghellâ', kennèng, Pak. Kennèng. Hasil musabaqah nèka kennèng. Dari hasil perlombaan nèka kennèng. Nah, sehingga, maaf, ghâllu nuwun sèbu. Sebagian guru dân kaulâ untuk perlombaan Al-Qur'an nèka korang patè setuju, karena Al-Qur'an bânnè untuk dilombakan, untuk dibaca, untuk diamalkan. Ya, ala kulli hal, tapè untuk mungkin bânnya' manfaat-manfaat sè laèn, èngghi, apa polè Al-Qur'an ghâbây ghâjâ'ân, lomba qiraat. Dhâng-kadhâng sowarana ta' nyaman. Sowarana ta' nyaman, kadhi sengaja menciptakan suasana sè loco. Sareng ta' nyaman kèng noro' qiraat, mardhâ ya ghellâ'-ghellâ', akhèr Al-Qur'an ghâbây bahan tertawaan. A'udzubillahi min, ya mon la ta' tao, mon ta' nyaman apa noro' lomba? Dhâddhi mon sengaja nga' nèka bahaya jhughân lomba qiraat nèka. Karena Al-Qur'an bukan untuk perlombaan, Al-Qur'an untuk dibaca, diamalkan, dihafalkan, dibaca, dan diamalkan. Karena nèka adalah buku pedoman. Sebagian guru-guru sapanèka. Nah, kaulâ ta' ngaranè ta' ollè, bhunten. Alangkah baiknya Al-Qur'an itu untuk dibaca, diamalkan. Bânnè untuk setahun sekalian lomba-lomba nèka, lomba qiraat, lomba napa. Jhubâ' ta' jhubâ', kèng bânnè hanya, bânnè itu untuk perlombaan malolo, untuk bhidhâ bhâreng lomba-lomba sè laèn pajhât. Ya, lamun laèn pajhât niat untuk dilombakan. Untuk dilombakan. Èngghi. Lomba maca kètab, lomba naon, pancèn untuk dilombakan, tapi mon Al-Qur'an niku untuk diamalkan. Al-Qur'an niku dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Agung. Ya, sè Maha Agung. Bânnè untuk ghâbây nga' nèka. Nah, dhâddhi, sè èollèyaghi panèka, èngghi panèka dâlem masalah tentang lomba balap dan lomba membidik, anèka kedua-duanya memang sunnah. Al-musabaqah wal munasalah, yakni berlomba è dâlem pacuan kuda, jhughân lomba memanah, anèka sepakat para ulama, huma sunnatun, anèka adalah sunnah kedua-duanya nih. Memanah dan berpacuan kuda. Nèka huma sunnatun. Wa yahillu akhdhu iwadin alaihima. Dan boleh mengambil hadiah dari kedua-duanya selama hadiah nèka ta' èkala' dari pendaftaran otabâ dari kedua-duanya, yakni minal ajnabi, dari orèng laèn otabâ imam, pejabat otabâ orèng sè madâ'âghi ghellâ'. Jhughân apaan sè ollè? Termasuk sesuatu sè èangghep bâdâ manfaatta untuk berperang. Tetapi ta' hukum sunnah. Ollè. Lomba di luar duwâ' nèka sè èangghep bâdâ manfaat. Wa kullu nafi'in fil harb. Setiap sesuatu sè dianggap bâdâ manfaatta è dâlem peperangan. Conto, apa? Manjanik. Otabâ mazarik, alat perang sè entu' melempar batu, melempar batu, manjanik, jhâman kona. Otabâ panteng, lomba mamanteng. Pasèr ta' andi' pasèr, jhârân ta' andi' jhârân, lomba panteng ghi la. Lomba panteng. Dâ' remma hokomma lomba panteng? Kennèng, èangghep bâdâ manfaatta. Mon aperrang, ngangghuy panteng pelurus cèthagghâ kan buaya jâ. Buaya, bânnè untuk manteng mano', manteng mano' ta' ollè. Ollè sampèyan manteng mano', mon pajhât mano' nèka sè kèra èpanteng sakalèyan matè. Mon ghi' teppa' sokona, teppa'a kalèmbângnga sampè' ghâggâr, haram karna sampèyan ta'dzib, masakè' dâ' ka hayawan, Pak. Sajhâl sampèyan dhibi' bi' panteng. Ana'na panteng, dâ' remma, katokan tanja teppa' ka cèthagghâ. Dhâddhi sampèyan mon mantengnga hayawan sakèra sapantengan rè langsung bisa matè. Pelurus. Ya mon ta' nètès, wis. Meddhil padâ bhâi, jhâ' pateppa' sokona, jhâ' pateppa' kalèmbângnga, pateppa' lè'èrra. Bâdâ kanca kaulâ neng lekko' nè nyamana Pa' Musa. Ju-toju' è adâ'na bungkona. Ta' onèng ngalako nyerrèt napa. Ècoblos matana bâreng nèmbak, nèmbak mano'. Pelurus, lurus dâ' matana Pa' Musa sampè' mangkèn. Mènta ghântè ta' andi'. Bâdâ sè aghâjâ' kanca kaulâ, aghâjâ', peddhil bi' kojâ, ta' tao jhâ' bâdâ godrina è dâlem. Peddhil anu, peddhil napa mano'. Aku aghâjâ', ngèla, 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 ngè, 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 ko. Apa tè ongghu, duwâsân kalowar. Kalowar peluru. Sampè' mangkèn èolok sukir. Ya polana matana kèro èolok sukir. Nah, dhâddhi, ghi' manteng ollè, ollè ghâbây perlombaan manteng nèka ollè, karna èangghep bâdâ manfaat. Manfaat è dâlem paperangan. Nèka menurut pendapat Imam Syafi'iyah termasuk. Dhâddhi musabaqah, tapè Syafi'iyah. Manabi Imam Syafi'i ghi' tetep napa nyamana tello', tapè ashabu Syafi'iyah termasuk Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi nèka neng kitab Minhajut Thalibin, otabâ dâlem kitab Mughni Al-Muhtaj, jhughân èterrangaghi manjanik bil ahjar wal ramyu bil ahjar. Lomba pa'-teppa'an ngantem. Ar-ramyu, ngantem. Ngantem butol, masalan, bi ar-ramyu, ar-ramyu. Lomba melempar, kennèng lomba melempar. Karena yang bâdâ manfaat mon aperrang. Otabâ manjanik, panteng, tes-tetesan manteng. Kullu nafi'in fil harbi, setiap sesuatu sè bâdâ manfaatta è dâlem paperrangan. Mon ngabbher dârâ, ya apa manfaatta? Aperrang apa? Ngadu ajâm, napa? Bâdâ taroan, adâ' taroan, ya tetep haram. Nèka, wah, bahaya nèka. Ha? Kabbhi bhâkal bâdâ hisabbhâ è adâ'na Allah Subhanahu, è adâ'na ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi, jhâ' sampè' na'-ana' nèka ngadu ghânta' jhâ'. Ya. Ta' patè osom nyarè ghânta' mangkèn. Mon bilân kaulâ ghi' osom nyarè ghânta' nèka. Dinna' berbulungan dhek-dhek, keluar ghânta'an, satèya ghântè HP kabbhi la. Lomba nyètè-nyètan jiyâ adâ' bilân, aduwân nyètè-nyètan jiyâ. Bi' sandal, duwân apa? Duwân, aduwân ghânta', sobung, mangkèn ponan. Kala kabbhi ponan. Nah. Lomba melempar, melempar bâto, otabâ lomba napa nyamana ghellâ' manteng, kennèng manjanik nèka kennèng, atau ar-ramyu kennèng. Nah, ampon paham ènggi? Ghi, dhâddhi selama tadâ' napa? Pendaftaran. Mon bâdâ pendaftaran, pon jelas nèka qimar nèka. Nah, untuk jalan keluar dâ' remma, coba kerja sama bareng pihak-pihak sè terkait, sè napa kartu perdana, napa mie instan, otabâ napa kaos, otabâ lain sebagainya. Nah, dhâddhi mellè nèka dhiggi' berhadiah, baru hadiah dari pembelian bânnè dari hadiah pendaftaran ghellâ'. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin as'adi makhluqatik sayyidina Muhammadin wa ala alihi sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakaradz-dzakirun, wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma shalli. Ya Allah. Adada ma'lumatik wa midada kalimatik. Dzakaraka wa dzakaradz-dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafil. Allahumma shalli afdhala shalatin ala as'adi makhluqatik wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakaradz-dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا ربنا كل الديون قبل أن تأتي رسل المنون واغفر. للحق دعانا والوفاء به. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن خالد قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وكعكب بن سالم، قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشاذلي والإمام النووي والإمام السيوطي والإمام الشافعي والإمام زين الدين المليباري والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب البحر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر، ثم الحبيب أبو القاسم ثاني عبد الرحمن سقاف أولاد الإمام المحتضر وإخوانه. ثم إلى أرواح الحبيب عبد القادر بن مجيد ومحمد بن علي بن عباس المالكي والحبيب بكر قرسي والحبيب عبد الله باقر والحبيب جعفر بن شيخنا سقاف والحبيب عبد القادر بن حسين والحبيب علوي بن سقاف السقاف والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم. ثم إلى الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقيه وأصولهم وفروعهم والحبيب هادي بن الهدار والحبيب محمد الهدار والحبيب محمد الهدار بيضاء، الحبيب صالح بن حسين حامد تنقل، ثم إلى روح الحبيب حسن بن هود وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جاسم رموي، جاسم بن سالم وزوجته، رموي هاشم رافع وزوجته وأصولهما وفروعهما، ثم إلى روح الجد مهاجر وزوجته، الجد عبد وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد بن نعيم وزوجته، الوالد أحمد خليل وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك.